Нӕ рӕстӕджы адӕмы ницӕмӕ ӕвдӕлы, цард змӕст ӕмӕ хӕццӕ у. Фӕлӕ тынг ӕхсызгон хъуыддаг у махӕн нӕ сӕйраг тыхтӕ, фӕсивӕдмӕ арӕзт кӕй сты. Арӕзт сын цӕуы алыхуызон проекттӕ. Уе зӕрхурс эфиры ног телепроект Ирыстоны сӕууон стъолы. Проект арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты ӕмӕ паддзахадон телекомпани Иры хъӕппӕрисӕй. Ахӕм ӕмгуыстад нӕм фыццаг хатт ис, ӕмӕ ӕмгуыстадӕн та йӕ тых ӕгӕрон у. Проект уагъд цӕуы конкурсы бындурыл зынгӕ иронист ӕмӕ ӕвзагиртасӕг Абайты Васо юбилейы цытӕн. Абон у фыццаг турӕн йӕ фыццаг хай. Ис нӕм фондз хайадисӕг. Темӕ Абайты Васо ӕмӕ ирон ӕвзаг. Чысыл фӕстӕдӕр базонгӕ уыдзыстӕм хайадисджытимӕ. Рахызтытӕн аргъ кӕндзӕн нӕ цытджын жюри. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырады министрады минӕвар Гаглойты Бела. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Жюрийы фарсмӕ бадынц нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан ӕмӕ паддзахадон телекомпани Иры директор Хуриты Батрадз. Хайадисджытӕ, алцыдӕр уӕхицӕй кӕнгӕ у. Абон уӕ темӕ чи хуыздӕр, арфдӕр ӕмӕ алыварсонӕй радӕтта, уый ахицӕн дарддӕр. Абон проектӕй ацӕудзӕн дыууӕ хайадисӕг. Уӕдӕ райдайӕм. Фыццаг сценӕмӕ хизы Джиоты Артем. Ис ахӕм адӕм, кӕцытӕн сӕ ном ӕнусты фӕстӕ дӕр баззайы цӕргӕйӕ. Дуг ӕмӕ сӕ рӕстӕджытӕ не ндавынц, сӕхицӕн ном ыскӕнынц сӕ хорз хъуыддӕгтӕй ӕмӕ ӕнтыстытӕй, стыр хӕрзты бацӕуынц сӕ адӕмӕн. Дыууынӕм ӕнусы Ирыстонӕн стыр кад ӕмӕ ном чи скодта, йӕ ном ирайнаг дунейы сыгъзӕрин дамгъӕтӕй фыст кӕмӕн ӕрцыд, уый у Абайты Васо. Йӕ дугмӕ гӕсгӕ, цардмӕ мӕгуыр бинонты ӕхсӕн фӕзынд, фӕлӕ йын ӕнтысгӕ бирӕ бакодта. Йӕ дуджы хъӕздыг ӕмӕ размӕцыд адӕмӕн цы нӕ бантыст, уый йӕ къухы бафтыд хӕххон хъӕуккаг лӕппуйӕн. Васойӕн ӕнцон цардвӕндаг никуы уыд. Ленинграды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны лекторты хъусдард уайтагъд йӕхимӕ раздӕхта. Бӕрӕг уыд, иннӕ студенттӕ йӕ хъуыды кӕнынад ӕмӕ дунеӕмбарынад арфдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕй у. Уӕлдай тырнындзинад ын уыд рагон ӕвзӕгтӕм. Васойы зонадон куыстытӕ ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр сты. 120 фӕцард, фӕлӕ фӕллад нӕ зыдта, ӕдзухдӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг кодта иртасгӕ. Васойы дуне сӕйраджыдӕр зоны иронистӕй. Ацы темӕйыл куы куыстон, уӕд мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст, ӕмӕ йын фыццаг бынаты уыдысты Ирыстон ӕмӕ ирон ӕвзаг. Васойы йос лӕггӕдтӕ нӕ мадӕлон ӕвзагӕн ничи бакодта. Кӕд ӕмӕ уый размӕ бирӕтӕм афтӕ каст, ӕмӕ ирон ӕвзаг размӕ нӕ цӕуы, кӕронмӕ бӕлвырд нӕу йӕ истори ӕмӕ йӕ равзӕрд, уӕд Васо та ирон ӕвзаг дунемӕ рахаста цӕрдхъом, ирд ӕмӕ цӕхӕркалгӕйӕ, сбӕлвырд ын кодта йӕ рагон ратӕдзӕнтӕ. Ирайнаг къабазӕй равзаргӕ нырыккон ӕвзӕгтӕй иу дӕр не рцыд нӕ мадӕлон ӕвзаджы хуызӕн иртӕст. Ӕмӕ уый та нӕ къухы Абайты Васойы фӕрцы бафтыд. Уый куыннӕ уыдаид, уӕд ахуыргӕндтӕй бирӕтӕ хъавыдысты нырыккон ирон ӕвзаг, скифаг сӕрмӕттаг рагон ӕвзагӕй фӕхицӕн кӕныныл. Ӕмӕ уый та ӕрхастаид стыр зиан нӕ адӕмы историйӕн. Зынгзӕрдӕ лингвист, алы хатт дӕр хъахъхъӕдта йӕ мадӕлон ӕвзаг цӕстыгагуыйау, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Не взагӕн йӕ алы къабаз дӕр у бӕстонӕй иртӕст, йӕ куыстытӕ фидӕны ахуыргӕндтӕн сты хӕзнатӕ. Васо нын фидар бындур ӕрмӕст нӕ мадӕлон ӕвзагӕн не рывӕрдта, фӕлӕ ма нын иртӕста нӕ адӕмы культурӕ, истори, цыдӕриддӕр нӕ адӕмимӕ баст уыд, уыдон иууылдӕр. Уӕд рӕстӕг ӕмӕ ахуыргӕндтӕй бирӕтӕ хъавыдысты Нарты кадджытӕ сӕхи бакӕнынмӕ. Бӕлвырдгӕнӕнӕн хастой кӕй сӕм ис ахӕм таурӕгътӕ. Ӕнтысгӕ дӕр сын бирӕ бакодта, бирӕтӕ разы кодтой сӕ хъуыдыйыл. Фӕлӕ сын сӕ розы фидар бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ иртасӕнтӕ Васо куы ӕрӕвӕрдта, уӕд сразы сты Нарты кадджытӕ ирон адӕмы кӕй сты. Васойы фӕрцы абон никӕйуал бон у афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ Нарты кадджытӕ ирон адӕмы не сты. Не взагимӕ баст хъуыддӕгтӕ нын алцыдӕр ныууагъта. Историон-этимологон дзырдуатӕй райдау ӕмӕ зонадон уацтыл фӕу. Уӕд ма йӕм иу диссаджы миниуӕг: арӕх стыр ахуыргӕндтӕ фӕкусынц иунӕгӕй, ӕмӕ сӕ фӕстӕ никӕй ныууадзынц. Васо ӕвзагзонынадӕн бацӕттӕ кодта бирӕ кадртӕ, ӕмӕ йын абон дӕр йӕ хъуыддаг дарддӕр кӕнынц. Мӕнмӕ тынг ӕхсызгон кӕсы, ахӕм стыр ахуыргондимӕ кӕй базонгӕ дӕн, ӕмӕ йӕ номыл цӕуӕг проект Ирыстоны сӕууон стъолы-йы хайад кӕй исын. Артем нын у спортсмен ӕмӕ нӕ проекты дӕр хайад арӕх фӕисы. Фатима абон мӕ дӕй фӕнды фыццаг райдон. Артем йӕ тимӕ куыд рдӕтта? Артем зонгӕ лӕппу махӕн дзырдӕй дӕр тынг хорз лӕппу. Тимомӕ бавнӕлдта лӕмбынӕгӕй. Васойы нын нӕ цӕстытыл ауайын кодта, цы хуызӕн зонадон кусӕг уыди, уый. Алцыдӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, ӕрмӕст Артем ӕризӕгъдзынӕн мӕ дӕ текст дӕр дзурыс куыд спортсмен афтӕ. Гыццыл дӕр де взаг фӕлӕмӕгъдӕр кӕн, афтӕ фӕфӕлмӕндӕр кӕн. Мӕ уыдзӕн тынг хорз алцыдӕр. Тынг хорз нын равӕрдтай алцыдӕр. Бузныг. Тарзон хайадисӕгӕн йӕ бон куыд бацис Вассойыл ӕрдзурын? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди йӕ раныхас. Мӕнӕ хӕусы рӕстӕгон фӕлгӕтты сызӕгъын хъуыди Васойы тыххӕй, уыдон иуылдӕр загъта. Мӕ сӕ ӕнӕферхӕсгӕйӕ мӕнӕ Ирафтӕ зындимӕ ма ноджыдӕр фӕнди зӕгъын фӕлӕвӕдджын рӕстӕгмӕ бауагъта. Мӕн тынг рӕсугъд рауади. Йӕ къӕрӕсуог дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди мӕ йӕ йӕ миниуӕг чи уыди, мӕн афтӕ ирон дӕр нӕ ферхӕссыди. Мӕ ирон уымӕ кӕй басӕттӕ кодта иттӕг хорз. Тынг хорз, Артем, бузныг. Бело, лӕмбынӕг дӕм хъусӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди йӕ Тимо куыд раргом кодта, уый дӕр, йӕ ныхас дӕр хорз уыди. Сывӕллон нӕ зонгӕ нӕу, йӕ бон кӕййонг у кусын, текстимӕ уый дӕр зонын. Абон уал мӕнӕн мӕ хӕс у байхъусын. Кӕййонг сӕ бон сси Абайты Васойы биографи, йӕ сӕрды хабӕрттӕ, наукон хъуыддӕгты дӕр сы ӕнтыстытӕ йын уыди хӕудоныл ӕрзурын, хӕудӕттӕм байхъусын. Афтӕмӕй та мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти иу виппайнаг дӕр, иу виппайнаг нӕй. Ну, дзӕбӕх, абон дзӕбӕх. Хорз, бузныг ын. Бахъуыдытӕн сӕхи паддзахад ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг цы адӕмӕн ис, уыдон хъӕздыг сты. Ис ахӕм адӕмыхӕттытӕ, ӕмӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ махӕй бирӕ фылдӕр сты, фӕлӕ уыдонӕн нӕдӕр сӕхи мадӕлон ӕвзаг ис, ӕмӕ нӕдӕр сӕхи паддзахад. Уӕдӕ мах амондджын адӕм стӕм, ис нын нӕхи паддзахад дӕр ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис тынг хорз фӕсивӕд дӕр, ӕмӕ сӕ стӕм сӕрыстыр. Байхъусӕм дзы сӕимӕ Куымӕридтаты Викториямӕ. Абон мӕм ӕрхауд тӕхудиаджы хӕслӕвӕрд. Уӕздан армӕй бавналон ӕмӕ къухбавӕрд саразон чысыл ӕрфысты мидӕг курдиатджын зонадон иртасӕг Абайты Васойыл. У тӕхудиаджы лӕг ирон адӕмӕн ӕмӕ йын ис тӕхудиаджы сфӕлдыстад. Васо йӕ биографи никуы амыдта йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ мӕй. Фыста-иу ӕрмӕстдӕр: «Райгуырдтӕн 1900 азы Къобы хъӕуы». Йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ тырныдта зонындзинӕдтӕм ӕмӕ йын уый дарддӕр сбӕлвырд кодта йӕ цардвӕндаг. Васо ахуыр райдыдта Тифлисы гимназы, равдыста дзы иттӕг хорз арӕхстдзинад. Йӕ лекцитӕ Васо ахуыр куы фӕци гимназы, уӕд бацыд Ленинграды университетмӕ. Уым ахуыр кодта культурологи ӕмӕ филологи. Васойы хъуыдытӕ здӕхт уыдысты ирон ӕвзагмӕ, йӕ историмӕ ӕмӕ йӕ райрӕзтмӕ. Васо зӕрдиагӕй архайдта зонадон конференциты, уым дих кодта иртасӕн куыстытӕ ӕмӕ гом кодта ног бӕрзӕндтӕ ирон культурӕ ахуыр кӕнынмӕ. Васо фӕцард 100 азы, ӕнӕхъӕн ӕнус. Никуы агуырдта хицӕн титултӕ, диссертаци дӕр нӕ бахъахъхъӕдта. Зонӕдты кандидат ӕмӕ доктор сси йӕ зонадон куыстытӕм гӕсгӕ. Ирон культурӕмӕ зынгӕдӕр ӕвӕрӕнтӕй иу уыд дзыхӕйдзургӕ адӕмон сфӕлдыстад иртасын. Васо ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ систематизаци кодта фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ ӕмӕ традицитӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон. Абайты Васойы зынгӕдӕр куыстытӕ сты ирон ӕвзаг ӕмӕ фольклор, ирон ӕвзаджы грамматикон очерктӕ, уырыссаг-ирон дзырдуат, равзаргӕ куыстытӕ, ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат, фондз томӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ, стыр хайбавӕрд бахастой дунейы зонӕдты хӕзнадонмӕ. Васойы лекцитӕ дзаг уыдысты арф зонындзинӕдтӕй ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинадӕй. Уый студентты сразӕнгард кодта ирон литературӕ ахуыр кӕнынмӕ, зонгӕ сӕ кодта ӕмдугонты сфӕлдыстадимӕ. Йӕ сидт ныры фӕсивӕдмӕ уыдис лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад хъахъхъӕнынмӕ. Васо дӕр кодта тӕлмацы куыст. Уый ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кодта зындгонд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты уацтӕ. Йӕ тӕлмацтӕ уыдысты рӕстдзӕвин ӕмӕ нывӕфтыд, ӕмӕ сӕ чиныгкӕсджыты хсӕн скодта кадджын. Васо нымадта, зӕгъгӕ, тӕлмац ӕрмӕст иу ӕвзагӕй иннӕмӕ хӕссын нӕу, фӕлӕ ма у культурӕты хсӕн хид саразыны фадат дӕр. Абайты Иваны фырт Васойы архайды фӕрцы ирон культурӕ дарддӕр дӕр цӕры ӕмӕ рӕзы. Йӕ курдиатджын сфӕлдыстад ӕнгом баст у рӕстӕг ӕмӕ адӕмы цардимӕ. Уым ирдӕй ӕмӕ нывӕфтыдӕй зынынц рӕстӕджы ивӕнтӕ. Ӕхсӕнадон уавӕртӕ куыд ивтой, афтӕ иртасыны куысты цыд дӕр ивта. Васойы зонадон сгуыхтдзинад куыннӕ уыдаид, уӕд абон дӕр ирон адӕм бӕлвырд ницы зӕгъынхъом уаиккой ӕндӕр адӕмты хсӕн. Абайты Васо ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл афтӕ дзырдта: Хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, ӕвзаджы фесӕфт у адӕмы фесӕфт. Нӕй ӕвзаг, нӕй адӕм. Не взаг бахъахъхъӕнӕм, бавӕрӕм ӕппӕты фыццаг бинонты хсӕн. Алы хӕдзары къулыл дӕр хъуамӕ фыст уа егъау дамгъӕтӕй «Ам иронау дзурынц». Абон мах дуджы тынг ахсджиагӕй хъӕуы Абайты Васойы хуызӕттӕ. Кӕд та нӕм фӕзыниккой ӕмӕ та ныл ӕвзагзонынады ног стъалы скӕсид. Торзон ходисӕг куыд уыд? Тынг дзӕбӕх уыди. Виктория ма рзырдта йӕ зонадон куыстытыл уӕлдай ӕмӕ йын хорз рауадысты. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, дзӕбӕхӕн рацыдысты иу дӕр бузныг, Вико. Белла зонадон кусӕгыл зын у дзурӕн, ӕмӕ йыл Виктория куыд ӕрдзырдта? Тынг хорз ӕмӕ фӕндыди бахахх кӕнын. Текст арӕзт ӕрцыди тынг арф ӕмӕ хорз вӕрд схемӕйыл. Ома ӕрмӕст йӕ биографийӕ нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ научный куысты кой дӕр ӕркодта ӕмӕ ма йӕ бон ссис саразын, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн размӕ цыд уа, парахат кӕна, хуыздӕр гом ӕрцӕуа. Хӕвдӕттыл цы бакуыста Абайты Васо, хӕвдӕттыл дӕр ма рзырдта. Тынг хорз вӕрд текст. Гыццыл тыхсти, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, уый мӕнӕ фыццаг этап кӕй байдыдта, уымӕн у йӕ тыхстдзинад, фӕлӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕнджын афтӕ мӕ уырны. Афтӕ мӕм ӕндӕр ницы фиппаинаг и. Фатима, ацходисӕг фӕтӕхетимӕ. Вика йӕ кармӕ гӕсгӕ тынг хорз радзырдта йӕ текст. Текст нӕуидӕр йӕ хъуыдыджы уыди, тынг мидисджын уыди, алцӕуыл дӕр дзырдта, алцыдӕр нӕ размӕ рахаста ӕмӕ йӕ цы рӕстӕг ын лӕвӕрдгонд уыди, хӕви дӕр спайда кодта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Бузныг. Бузныг жюри хъуыдыйӕн сӕрибар дӕр. Цъус нымӕц адӕмтӕн се взӕгтӕ сӕфты къухыл куы ныллӕуыдысты, уӕд Васо та ӕрӕвнӕлдта ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын ӕмӕ иртасыны хъуыддӕгтӕм. Васойы фӕрцы зонадон ӕгъдауӕй бӕстонӕй иртӕст ӕрцыд нӕ мадӕлон ӕвзаг. Васойы фӕрцы ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадимӕ базонгӕ ӕнӕхъӕн зонадон дуне ӕмӕ афтӕмӕй ирон ӕвзаг фервӕзын кодта мӕлӕтӕй. Байхъусӕм нӕ ӕнӕмӕлгӕ ӕвзаг ӕмӕ сӕйраг цӕджындз Абайты Васойы тыххӕй нын Уалыты Давид цы бацӕттӕ кодта, уый. Алы адӕм дӕр буц вӕййынц сӕ исбон, хӕзнатӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕй. Мах, ирон адӕм та, сӕрыстыр хъомӕм Абайты Васо ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайӕ. Сӕ дыууӕйы дӕр дунейӕн балӕвар кодта Ирыстон, ӕмӕ сӕ дыууӕйы фӕдонтӕ дӕр стӕм мӕнӕ мах, ирон адӕм. Оцы дууӕ стыр гоймаг зонгӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ кӕрӕдзиимӕ хӕстӕг рӕстӕг ӕрхойдтой. Сӕ дыууӕ дӕр уыдысты ирон ӕвзаджы сӕрыл тохгӕнджытӕ ӕмӕ иртасджытӕ. Сӕ дыууӕ дӕр рацыдысты хӕххон хъӕутӕй ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр систы стыр ахуыргӕндтӕ. Уый та уӕды дуджы тынг зын хъуыддаг уыд. Сӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмӕн ӕгӕрон сты, фӕлӕ проект абон Абайты Васойы номыл у ӕмӕ ӕз дӕр ӕрдзурдзынӕн ууыл. Абайты Васо райгуырд 1900 азы декабры ӕмбисы бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. Уӕды азты ахуырдзинад райсын тынг зын уыд, фӕлӕ фидӕны стыр ахуыргондӕн бантыст уӕлдӕр ахуырад райсын Ленинграды университеты. 1900 азы гуырд хӕххон хъӕуӕй рацӕугӕ лӕппу ссис лингвист, иронист, этимолог, профессор, филологон зонӕдты доктор, академик. Васойӕн йӕ Историон этимологон дзырдуат у хӕзнаты хӕзна, арӕзт ӕрцыд фондз тъомӕй. Васо не взаджы уылты раиртӕстона истори ӕмӕ фенын кодта ӕппӕт дунейӕн. Ӕвзагиртасджытӕ йӕ фӕрцы бамбӕрстой, рагон индоевропӕйаг ӕвзӕгтимӕ ӕнгом баст кӕй у ирон ӕвзаг. Васо хуымӕтӕджы ӕвзагиртасӕг нӕ уыд, уый йӕ буары лыстӕг тӕгтонг ахуыргонд уыд. Цард йын йӕ иртасӕнтӕй зынаргъдӕр ницы уыд. Фосы уыд стыр ахуыргонд энциклопедист, йӕ зонадон куыстытӕ алыварсон сты этимологи, грамматикӕ, фольклор ӕмӕ Ирыстоны историйыл. Фосой ӕнӕхъӕн цард иртӕстой йӕ мадӕлон ӕвзаг, сбӕлвырд кодта ирон ӕвзаг цардхъом кӕй у, йӕхи хъӕздыг историйӕн кӕй ис. Фосойы размӕ дӕр ирон ӕвзаг бирӕ стыр ахуыргӕндтӕ иртӕстой, уыдон дӕр раджы банысан кодтой не взаджы уникалондзинад. Васо диссаджы удысконды хицау уыд. Рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ иртасгӕ фӕллад нӕ зыдта. Ӕрмӕст ӕвзаг ӕмӕ грамматикӕ ахуыр кӕнын фагыл нӕ нымадта, фӕлӕ ма цы взаг ахуыр кодта, уыцы адӕмӕн-иу аныгъуылд сӕ рагон истори, культурӕ ӕмӕ дунембарынады дӕр. Абайты Васо нымад ӕрцыд дыууынӕм ӕнусы иуыл стырдӕр ахуыргӕндтӕй сӕ иуыл. Матъимой райдианы Хетӕгкаты Къостай кой нӕ хъуаджы не скодтон. Матъимойыл кусгӕ сӕ федтон бастдзинад. Васо уыд Къостайы номыл премийы фыццаг лауреат. Васо ӕмӕ Къостайы амӕлӕты хсӕн кӕдмӕ бирӕ азтӕ ис, уӕддӕр сӕ ингӕнтӕ сты фӕрстӕй-фӕрстӕм Ироргъоны кӕрты. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Васо айдагъ историон гоймаг нӕ уыд. Йӕ фӕрцы бӕлвырд у иу хъуыддаг: иунӕг адӕймагӕн дӕр йӕ бон кӕй у йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ дунейы ахаст фӕивын. Васойӕн йӕ ном бирӕ азты фӕстӕ дӕр тӕмӕнтӕ калдзӕн ирд стъалыйау. Тарзан, дӕ хуызӕн дзурынмӕ ничи рӕхсы, ӕмӕ Давид абонӕт имӕл куыд ӕрдзырдта? Куыннӕ рӕхсы, мӕнӕ Давид хуыздӕр рӕхсы, хорз радзырдта. Афтӕ арф бавнӕлдта йӕ ӕрмӕст йӕ зонадон куыстытӕм нӕ мӕ архайдмӕ, фӕлӕ ма йӕ удыхъӕдмӕ дӕр. Мӕ раздзагъта, Васо Шагидер уыди ӕнджыр удыхъӕды хицау. Ӕртӕ ӕнусы сырди. Фарассӕдӕми райгурди. Ӕнӕхъӕн ссӕдзӕм ӕнус фӕсырдимӕ сты дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдианы аскъуыди сырдытаг. Мӕ Васо баззади кӕй хъӕуы дунейон ахуырады историйы мӕ рацагъта уымӕй дӕр ссӕдзӕм ӕнусы ахуыргӕндтӕ куыд банымадтой, уымӕ гӕсгӕ Васо бахауди Иу стырдӕр ахуыргонд лингвистты пятерка ӕмӕ уым фӕстаг нӕ уыди. Мӕ сӕ бахахх кодта мӕнӕ Дауыт. Мӕ арфӕгонд у ноджыдӕр. Бела Васойы хуызӕн ахуыргондыл зонадон кусджытӕн дӕр зын у дзурӕн. Ӕмӕ Давид куыд фӕтых темыл? Сывӕллонӕн ахӕм гоймагы кой кӕнын зындӕр вӕййы. Ома йын срӕстӕг лӕвӕрд сӕвы хӕусы рӕстӕгыл йӕ куыст дӕр хъуамӕ раргом кӕна, куыд йӕ миниуджытӕ дӕр ын хъуамӕ раргом кӕна ӕмӕ шы ныууагъта Ирыстонӕн ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн хӕуылдӕр ӕрзура. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, мӕ сыл Давид тынг хорз фӕтых и хасы ӕртӕ къайыл дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йын ахӕм йӕ хъӕлӕс ахӕм вӕрд у мӕ афтӕ джыбӕх бакуыста йӕхиуыл. Ӕз ӕй раздзогмӕ сбӕззид нӕ мӕнгӕй дӕр, нӕ фӕлтӕрӕн. Хай у диссаджы проект. Диссаджы проект у уымӕн ӕмӕ чыбыр рӕстӕгмӕ нӕ кӕстӕр карӕн ис. Фадат ахӕм адӕмимӕ базонгӕ уой, сӕхи сывӕллӕтты феной, куыдӕй гом кӕнынц, ӕмӕ ма исты сӕхуыдтӕг дӕр бафӕзмыной. Диссаджы проект у, тынг хорзӕй байгом кодтай, чи дӕм хъуыста, уыдон та хуыздӕр бахъуыды кӕнджысты. Фатима, Давиды куыст куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Ерын ӕз бодӕн хоммӕ мӕхимидӕг цин кӕнын. Цӕмӕн? Ӕз ахӕм адӕймаг уыдтӕн, кӕцы зонгӕ уыди Васоимӕ. Студенттӕ уыдыстӕм, хиад нӕм ӕрцыди цардӕм, мемӕ базонгӕ стӕм. Йӕ раныхасмӕ дӕр ын хъуыстон, ӕмӕ немӕ дӕр студенттимӕ ныхас кодта. Ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕ райы, нӕ сывӕллӕттӕ афтӕ рӕсугъдӕй кӕй дзурынц абон Васойы тыххӕй. Давид афтӕ рӕсугъд радзырдта, мӕ йын йӕ дзӕбӕхдзинад, йӕ ахуырдзинад, йӕ зондджындзинад алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр бахъардта. Ноджы рӕсугъдӕй. Тыхджын хорз аратырдӕ, Давид. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дарддӕр дӕр уай афтӕ, ӕмӕ ма нӕм Васомӕ Къостайы хуызӕн адӕмтӕ фӕзыны, уыдон нын сты мысинаг ӕмӕ цӕвиттойнаг. Бузныг, Давид, тынг хорзӕй радзырдтай мӕ, тынг хорз ралӕвӕрдтай йӕ хъуыддӕгтӕ. Абайты Васо ӕрмӕст ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕиртасӕг нӕу, фӕлӕ ма у ирайнаг дунезонӕг, ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ культурӕйы ӕнӕхъӕн эпохӕ. Васойы куыстытӕ сты фидӕны лингвисттӕ ӕмӕ ӕвзаг иртасджыты куыстытӕ. Фидар бындур. Васо у ӕвзагзонадон дунейы ирд стъалы. Байхъусӕм ацы стыр ахуыргондыл ӕрдзурын куыд бантысдзӕнис Дзабиты Алинӕйӕн. Абайты Васо у стыр ирон ахуыргонд. Васо ныффыста ӕртӕсӕдӕйы бӕрц алыхуызон зонадон куыстытӕ ӕмӕ раиртӕста бирӕ ахсджиаг, бирӕ вазыгджын фарстатӕ. Уыцы куыстытӕн сӕ нысаниуӕг ӕмӕ асӕй уӕлдай ахадгӕдӕр сты ирон ӕвзаг ӕмӕ фольклор, Нарты эпос, ирон ӕвзаджы грамматикон очерк, уырыссаг-ирон дзырдуат, скифаг-европейаг изоглосстӕ, ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат фондз томӕй. Ам алы фарсыл ссарӕн ис, зонадӕн ног ӕмӕ ахсджиаг чи у, ахӕм ӕрмӕг. Ацы куыстыл Васо фӕкуыста 40 азы бӕрц, спайда дзы кодта 190 ӕвзагӕй фылдӕрӕй. Стыр ахадындзинад ис ацы куыстӕн. Ӕрмӕст ирон ӕвзагзонынады нӕ, фӕлӕ ирайнаг ӕвзӕгты иртасынӕн дӕр. Васо ӕрмӕст нӕ мадӕлон ӕвзаг иртасыныл нӕ куыста, фӕлӕ рагон ирайнаг, авестаг ӕмӕ персайнаг ӕвзӕгты иртасыныл дӕр. Йӕ зонадон куыстыты хсӕн зынгӕдӕр бынат ахсынц Нарты кадджытӕ ӕмӕ скифты проблемон фарстатӕ. Уый стыр ӕвӕрӕн бахаста скифты проблемӕмӕ. Фӕбӕлвырддӕр кодта, скифтӕ ирон адӕмы рагфыдӕлтӕ кӕй уыдысты, уый. Васо йе ргом здӕхта ирон ӕвзаджы грамматикӕйы фарстатӕм, куыста, цы фонетикон ивындзинӕдтӕ дзы ӕрцыд, уыдоныл. Йӕ зӕрдӕ тынг рысти нӕ мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕтыл ӕмӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхста: Мӕ зӕрдӕ риссы, нӕ мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕтыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд. Хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, ӕвзаджы сӕфт у адӕмы фесӕфт, нӕй ӕвзаг, нӕй адӕм. Фӕдисы хъӕр, не взаг бахъахъхъӕнӕм, Ӕппӕты фыццаг хӕдзары мидӕг, бинонты ӕхсӕн. Алы хӕдзары къулыл дӕр хъуамӕ фыст уа егъау дамгъӕтӕй. Бӕлас акӕлы, йӕ уидӕгтӕ йын куы стонай, уӕд. Ӕвзаг амӕлы, йӕ уидӕгтӕ йын бинонты хсӕн куы сыскъуынай, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ ирон лӕг, де взаг хъахъхъӕн дӕ бинонты ӕхсӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ ирон ӕвзаг сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Ахӕм адӕймаг у ӕнӕфенд, цыбыр зонды хицау. Йе взагыл былысчъил уӕлӕхох чи кӕны, уымӕй хорз адӕймаг никуы рауайдзӕн, уымӕ хорз фидӕн не нхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ бӕласыл бадгӕйӕ йӕ быны къалиу чи лыг кӕны, уый хуызӕн. Мах абон ныллӕг кувӕм нӕ сӕртӕй, не взаг абон кӕй руаджы зӕлы, нӕ уыцы разагъды ахуыр адӕмӕн. Абайты Васо фӕцард 100 азы, ӕнӕхъӕн ӕнус. Ӕнус, кӕцы адӕмы историйы уыд зынвадатджын, цымыдисаг. Никуы ницы нӕмттӕ ӕмӕ титултӕ агуырдта йӕхицӕн, стӕй ницавӕр диссертаци бахъахъхъӕдта. Зонӕдты кандидат ӕмӕ доктор сси йӕ зонадон куыстытӕм гӕсгӕ, ома ӕнӕбахъахъхъӕнгӕ йын лӕвӕрдтой уыцы къӕпхӕнтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йе сгуыхтытӕ кӕронмӕ фӕгаргъгонд не рцыдысты йе мдугонтӕй, ӕмӕ ма нырма фехъусдзыстӕм, мах Васойы дуджы кӕй цардыстӕм, уый. Хӕхтӕй бӕрзонддӕр у Абайты Васойы кад. Ахӕм адӕмты руаджы ӕфты тых адӕмы фарныл. Абон, дыууын фыццӕгӕм ӕнусы тынг ахсджиаг хъӕуынц Къостайы, Васойы, Нафийы хуызӕттӕ. Кӕд та нӕм фӕзыниккой, ӕмӕ та ныл ӕвзагзонынады фарны хур ракӕсид. Белла Алина куыд сырӕхст? Рӕхсгӕ хорз скодта. Йӕ текст афтӕ вӕрд уыди, мӕм чи хъуыстаид, уый бафӕнддзӕнис ӕркӕсын арфдӕр Абайты Васо шы куыст кодта ӕмӕ сӕуыл архайдта хӕудӕттӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй абон мах дзурӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕйы сомбоныл, куыд конд цӕуынц, куыд архайд цӕуы семӕ хӕудӕттыл. Мӕ Аринӕйӕн мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, йӕ хъусдард усырдӕм фылдӕр уыди. Кӕд гыццыл тыхстис, уӕддӕр ын ницы у. Текст хорз арӕзт уыди, кӕд уый размӕ шы сывӕллон кой кодта Васойы кой, уым гыццыл ӕмхуызон хъуыдытӕ сын ӕрбадти, уӕддӕр сӕ хӕс ӕрывӕрдта йӕ разы, афтӕ мӕм кӕсы, уый хорз раргом кодта. Ирыстонӕн йӕ сомбон у ирон ӕвзаг куыд сӕра, хӕумӕй. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕрыл кӕд архайой ӕмӕ йӕ хуыздӕр гом кӕной, дарддӕр кӕной ӕмӕ ахӕм адӕмы кад ӕмӕ куыст ма ферох кӕной, уӕд ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны дӕр рӕсугъд сомбон уыди. Тарзан ацы хиодисӕгӕй нын цы зӕгъдзынӕ ды та? Хорз уыди Алинӕйы доклад. Фӕлӕ сӕм ӕндӕр гӕсгӕ лӕппутӕм абаргӕйӕ чызджытӕ тыхсынц тынгдӕр. Мӕ вивӕдджын ӕмбӕрстгонд у, ӕдджын абон фыццаг бон у. Конкурсмӕ чызджытӕ тынгдӕр тыхсынц. Ӕндронӕуи йӕ гуырахстджын уыди йӕ раныхас, хорз сӕрӕвзӕрдта иуырдыгӕй дӕр, иннӕрдыгӕй дӕр, фӕлӕ гыццыл хӕфсы тыхджынад къуылымпы кодта гыццыл. Ӕндронсы дӕр уыди хорз. Бузныг. Фатима, Хиодисӕг фӕтахти ма. Алина кӕцы къласы дӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕкастис, Алинӕйыл фӕтых и, фӕлӕ текст вазыгджын уыди. Вазыгджын уыдис мӕ тыхстӕуи тыххӕй. Ӕндӕр ӕнӕуи тынг хорз текст уыди, фӕлӕ сывӕллӕттӕн вазыгджын у уыцы текст. Мӕ тыхсгӕ дӕр кодта, хъуыдытӕ хорз ӕвӕрд уыдысты иууылдӕр текстыл. Ӕмӕ йӕ хорз радӕттай. Ирӕн Васойы хуызӕн зонадон кусӕг кӕм уыдис, мӕ сывӕллӕттӕ абон афтӕ лӕмбынӕг кӕй дзурынц, уый нын тынг ӕхсызгон уыди. Йӕ рӕстӕджы Васойы куы бафарстой, зӕгъгӕ, Васо цал ӕвзаг зоныс, уӕд дам фефсӕрми, афтӕ 40 дам. Мӕ адӕммӕ дис фӕкасти иуылдӕр уый. Мӕ дам дӕхи мадӕлон ӕвзаг куыд зоныс, афтӕ та дам ды цал зоныс. Мӕ фефсӕрми, халӕ цъус дам, ссдӕс дам. Уӕдӕ ахъуыды ма кӕн, ахӕм гени ма зӕххы цъарыл искуы исы. Мӕ Алина хорз радӕттай, бавнӕлдта йӕм вазыгджын текстмӕ, фӕтыхыл дӕ, фӕлӕ чысыл тыхст дӕ, ӕви фыццаг хатт у мӕ фыццаг хатт алхатт афтӕ вӕййы. Абайты Васойы зонадон куыстыты фӕрцы нӕ мадӕлон ӕвзаг стыр къахдзӕфтӕй ацыд размӕ. Ирон ӕвзаг хуыздӕр ӕмбӕрст ӕрцыд зонадон дунейы. Сбӕлвырд кодта, нӕ ӕнӕмӕлгӕ ӕвзаг куыд рагон у, йӕ уидӕгтӕ дунейы иуыл рагондӕр ӕвзӕгтӕм кӕй хӕццӕ кӕнынц. Васо ӕрмӕст стыр ахуыргонд нӕ уыд, уд ӕмӕ зӕрдӕ уыд иртасӕг, арф ӕмбӕрста ӕвзаджы рӕсугъддзинад ӕмӕ тых. Ӕвзагӕн ӕрмӕст кӕрӕдзимӕ дзурыны фӕрӕз нӕ уыд, нымадта йӕ, чи йыл дзуры, уыцы адӕмы миддуне, цардуаг, истори ӕмӕ культурӕйыл. Ныр та байхъусӕм Икъаты Мадинӕмӕ. Мадӕлон ӕвзаг мадау адджын у. Уый у нацийы уд ӕмӕ хӕзна. Мах ирон адӕм тынг уарзӕм ӕмӕ аудӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста абоны онг. Тынг уникалон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕвзаг нын ис. Ис нӕм ахӕм дамгъӕ, кӕцы никӕмӕ ӕмбӕлы – дамгъӕ Х. Нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ размӕцыдыл тынг бирӕ ахуыргӕндтӕ бакуыстой. Уыдонӕй сӕ иу у Абайты Васо. Абайты Васо у зынгӕ ирон ахуыргонд, филолог, иронист, этимолог, педагог, профессор ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Йӕ архайд зынгӕ ахъаз уыд ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ литературӕйы рӕзтӕн. Йӕ зонадон куыстытӕ скодтой ахсджиаг фигурӕ Ирыстоны ӕмӕ ӕппӕт Кавказы. Абайты Васо райгуырдис нудӕсӕм ӕнусы кӕрон Ирыстоны Къобы хъӕуы. Ӕцӕг ныр уыцы зӕххытӕ нӕ сыхӕгтӕ сӕхи бакодтой. Уый схъомыл уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг культурӕты ӕндӕвдадӕй, ирон культурӕ ӕмӕ ӕвзагӕн фесӕфынӕй тӕссаг куы уыд, ахӕм уавӕрты. Абайы-фырт йӕ цард снывонд кодта йӕ адӕмы рухсадӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы рӕзтӕн. Ирон ӕвзаг у Кавказы рагондӕр ӕвзӕгтӕй иу, кӕцы хауы ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ. Ӕнусты дӕргъы баззад йӕ уникалондзинад кӕд ӕддагон ӕндӕвдад уыдис, уӕддӕр. Абайты Васойӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ рӕзты сӕйраг бынат ӕрцахста. Уый иртӕста ирон ӕвзаг, арӕзта ахуыргӕнӕн ӕрмӕг, парахат ӕй кодта фӕсивӕд ӕмӕ хистӕрты хсӕн. Йӕ куыстытӕ дарддӕр разӕнгард кӕнынц ирон адӕмы ног фӕлтӕрты ӕмӕ сты ирон культурӕ ӕмӕ ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн ахсджиаг суадон. Абайты Васо у ӕрмӕст ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ма нӕ культурӕ хъахъхъӕнӕг дӕр. Ирон ӕвзаг тынг хъӕздыг у. Йӕ дзырдтӕн ис рагон бынтӕ ӕмӕ арф хъуыды. Цӕмӕй мах дзырды нысаниуӕг хуыздӕр ӕмбарӕм, уый тыххӕй нӕ бон у спайда кӕнын Абайты Васо нын цы хӕзна ныууагъта, уыцы историон-этимологон дзырдуатӕй. Васо бирӕ хӕрзты бацыд нӕ мадӕлон ӕвзагӕн ӕмӕ адӕмӕн. Адӕм дӕр нӕ рох кӕнынц сӕ хӕрзгӕнӕджы. Йӕ ном сӕуӕхсиды стъалыйау ӕрттивы ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ӕвзагзонынады дунейӕ. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хӕрзгӕнӕг хорз не ссары. Уый зӕгъӕн нӕй Васойӕ. Йӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ аккаг бынат ахсынц советтон зонады. Васо рухс ӕрмӕст ирон ӕвзагмӕ не рбахаста, фӕлӕ ма рагон ирайнаг дунемӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонадон куыстытӕн ис стыр аргъ ӕвзагзонынады къабазы. Васо у стыр советтон ахуыргонд иранист, кӕцы йӕ иртасӕн куыстыты ныхмӕ, фӕлӕ уын никуыма никӕмӕн бантыст. Фӕлӕ сӕйраг уый у, ӕмӕ у не мирон, Ирыстонӕй рацӕугӕ. Уӕдӕ йӕм мах иннӕ адӕмтӕй фылдӕр бар дарӕм, ӕмӕ махӕн зынаргъдӕр хъуамӕ уа. Бирӕ нӕ ницы хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын, нӕ фыдӕлтӕн кад кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи уарзын. Бело, Оцходисӕгӕн бонтыстӕ тъимородӕттӕн. Тынг хорз ын бантыст ӕгӕрыстӕмӕй абон журӕм ирон культурӕ, ирон ӕвзагыл. Мӕ ӕз алыхатт дӕр бакӕсын байдауын, текст куыд басӕттӕ кодта сывӕллон, уымӕ дӕр мӕ ма фылдӕр хъусдард мын вӕййын байдайа фотборсмӕ. Ахӕм ӕхсызгон мын вӕййы, куы фенын нӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕмбарынч ирон культурӕйӕн йӕ рӕсугъддзинад махмӕ уӕлдай митӕ нӕй, дарӕсы дӕр, ныхасы дӕр. Тынг арф хъуыдытӕ загъта, мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕ фӕцыдысты. Ӕз нымайын мӕ Ирыстоны рухс сомбоныл алчи йӕхирдыгонау архайы. Ома чи хӕсгӕ кӕны, цӕмӕй нарӕнтӕ фидар уой, чи кӕстӕртимӕ кусы. Фӕлӕ ис адӕм, кӕдон хъахъхъӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ Ирыстоны рухс сомбон сӕ ныхасӕй, сӕ фыстӕй, сӕ куыстытӕй ӕмӕ Абайты Васо та у ӕвсы адӕмӕй сӕ фыццаг, афтӕ зӕгъӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй ма йын мӕнӕ йӕ научныйты куысты кой ӕркодта, уый ӕрмӕст Нарты кадджытӕ кӕй бахъахъхъӕдта ӕмӕ сӕ дунейӕн кӕй бамбарын кодта, сӕ хуызӕн арф хъуыды сӕвӕрди. Ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр ыл хъӕуы дзурын, ӕрмӕст ацы проект нӕ, фӕлӕ ацы проекты ӕддейӕ дӕр. Афтӕмӕй та тынг хорз, тынг рӕсугъд текст уыди ӕмӕ радта мӕм афтӕ кӕсы тынг хорз, иттӕг хорз. Фатима, Мадина куыд ӕрдзырдта йӕ темӕйыл? Мадина нын зонгӕ чызг у, проекты хайад исы алыхатт дӕр, активон у, мӕ йӕ текст радӕтта тынг хорз. Фауӕрхӕссӕн ӕм ӕппындӕр нӕй, текст йӕхӕдӕг дӕр уыди тынг хорз текст, хъуыдыйӕдтӕ ӕмбӕлон уагыл ӕвӕрд, мидис кӕрӕдзиимӕ баст уыди, ӕмӕ йыл Мадина фӕтых и, тынг хорз ын ӕй радӕтта. Бузныг, Мадина. Торзон лӕмбынӕг дӕм хъусӕм. Мадина тынг сӕттӕ бацыди ацы фарстамӕ зынди йӕ ныхасы дӕр. Кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ текст зыдта. Ӕвӕццӕгӕн ӕрдӕгфынӕй дӕр разырдтай, ахӕм сӕттӕ бакодта. Стӕй арт систа йӕ хъуыдытӕ. Нӕ афтӕ куы сиса, мӕнӕ Фатимӕ разагъта. Фӕсивӕдӕн, скъоладзаутӕн зын у Васойы зон, уымӕ ӕмӕ Васойы куыстыты кой куы кӕнӕм, уӕд сӕ хъуамӕ бӕстон ӕмбарӕм. Мӕ мӕнӕ Мадинӕ сызыдта, уый ӕмбӕрста. Сызыдта, уый сӕгӕй ӕмбӕрста. Мӕн уымӕн ӕнцон уыди, тыххӕй нӕ тыхсти. Эрен чи басӕттӕ кӕй нӕ зонын, фӕлӕ раст басӕттӕ кодта. Васо йӕ рӕстӕджы, йӕ дуджы бавдӕлди, чи зоны, стыр ахуыргонд суӕвынмӕ дӕр нӕ хъавыди. Фӕлӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй сбӕлвырд кӕна, дунейы иннӕ ӕвзӕгтӕй ирон ӕвзаг къаддӕр кӕй нӕ у, фӕлӕ ма рӕсугъддӕр мӕ хъӕздыгдӕр кӕй у, уый. Мӕ йын бантысти. Мӕлгӕ нӕ нӕ. Мӕлгӕбон дӕм ракодта, сырхастам, ирхастам. Фӕлӕ Осо сбӕлвырд кодта, мӕ ирон ӕвзаг иннӕ ӕвзӕгтимӕ баргӕйӕ, хъӕздыгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕй у, уый. Мӕнӕ куыд загъта Артем раздӕр, Нарты кадджытӕ алчи йӕхирдӕм ивӕзта. Нарты кадджытӕ. Мӕ Васойы хъуыдыимӕ ахуыргӕндтӕ иуылдӕр разы уыдысты. Мӕ Васо йӕхӕдӕг нӕ загъта афтӕ, Нартӕ ирӕтты хӕсты уый. Уӕд афтӕ, афтӕ сыдайт, афтӕ зындайт, фӕрсырдыгӕй зӕгъгӕ, Васо ирон у мӕ сӕхи тыххӕй хоны. Фӕлӕ фыццаг загъта Дюмезиль, французаг ахуыргонд, что Васойы хъуыды у раст. Нарты эпос там у, мадаммӕ фӕхъӕугӕ иннӕтӕ, фӕлӕ дам у ирӕтты. Мӕ ус хъуыдыйӕн бындур ӕвӕрдта кӕй нӕ хъӕуы, Абайты Васо. Васо йӕ сӕрд радта иу ӕлдар ахуырадӕн. Мӕнӕ Фатимӕ разагъта, ардӕм арӕхсыди. Ирыстон кӕй нӕ хъӕуы уарзта. Тырсыгомы райгуырди Къобы. Мӕ уӕд Тырсыгон Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ хауди, фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ кӕсыс, фысгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнын, уымӕн мӕ Журавтӕ ӕз райгуырдтӕн Къобы. Мӕ Гуырдзыстоны культурӕйы тӕваг Осойыл бандӕвта, кӕзӕнӕ хинӕрдыги Уӕрӕсе. Осо йӕ мад ныккодта ӕфсӕнвӕндагмӕ ӕмӕ йӕ сывӕрдта товарон вагоныл, поездыл, нӕ фӕлӕ товарон вагоныл. Ӕмӕ йӕ арвыста Петербургмӕ, уӕд Ленинград нӕ уыди, Петербург уыди. Мӕ уырдӕм арвыста иунӕгӕй. Хӕусы институтмӕ мӕ уырдӕм споступот кодта, йӕхӕдӕг бынтондӕр нӕ хъусдардӕй. Ӕмӕ стӕсозыдӕй ныффыста Нарты кадджыты взагыл монографи мӕм абон исчи исты бахӕсса, уый йӕ бон нӕу. Вассо райгуырди сӕгӕйдӕр стъалыйӕ. Кӕддӕр ам уыди, мӕнӕ Мадинӕ ныхасмӕ ӕрымысыдтӕн. Уӕлдай куы ппӕлӕм, ме Къостаимӕ куы барӕм, уӕд уый рӕсугъд нӕу, цӕмӕй йӕ зонут. Мӕнӕ чи сӕттӕ кӕны, уыдон дӕр ӕй зонын. Ӕмӕ чидӕр Вассойы сӕстмӕ афтӕ журы, махӕн, дам, дыууӕ хуры и. Иу хур Къоста, иннӕ, дам, Васо. Уымӕ иннӕ адӕмтӕй уӕлдай махӕн дыууӕ хуры и. Мӕ Васо ам уыди, мӕн афтӕ зӕгъы, кӕд, дам, федтай дыууӕ хуры, хур, дам, уый иу. Мӕ, дам, иу Къоста, мӕ, дам, афтӕ макуал абарут Къостаимӕ. Вот ахӕм скъромный лӕг уыди йӕхӕдӕг. Махӕн нӕ бон уым йӕ барӕм, уымӕн ӕмӕ уырзӕм Осойы стыр ахуыргонд кӕй у, уый. Фӕлӕ Мадинӕйы ныхасӕгад афтӕ рӕсугъд рауади, мӕ тӕккӕ бынаты уыди Осо. Мӕ дунмӕ гӕсгӕ стыр бузныг. Ӕхсызгон у нӕ фӕсивӕд афтӕ ныфсхаст кӕй сты. Ахӕм ахсджиаг темӕтыл сӕ бон сӕ хъуыды радӕттын кӕй у. Абайты Васойӕн ӕнӕхъӕн дунейы ахуыргӕндтӕ сӕ сӕрӕй ныллӕг куывтой, ӕмӕ ахӕм стыр ахуыргондтыл дзурын ӕнцон нӕу. Нӕ цытджын жюри сымахӕн дӕр ӕнцон нӕу абон равзарын, чи аходзӕн, уый. Студийы уӕ хорзӕхӕй цалынмӕ нӕ цытджын жюри сӕ фӕстиуджытӕн раргом кодтой, уӕдмӕ ӕмдзӕгъд кӕнӕм нӕ хайадистӕн ӕмӕ жюрийӕн. Нырма нӕ жюрийӕн ахъуыды кӕныны рӕстӕг радтам, ӕмӕ ӕдмӕ мохта байхъусӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Госиты Сосланмӕ. Зӕгъын нӕ хуӕдисджытӕ сӕмӕ фӕтӕхсын бойдон сордӕм куы рахизын, рохыстӕм мӕхӕдӕг дӕр мӕ бон бӕрстон. Уӕ бонтӕ хорз иуылдӕр ӕмӕ уыл хорз бонтӕ сӕуӕд. Абойты Васо фӕсардис 100 азы ӕмӕ 100 азы куыста наукӕйы сферӕйы. Йӕ культурӕ, йӕ аивад уыдис тынг тыхджын ӕмӕ ирон адӕмы размӕцыдӕн сарӕзта тынг бирӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм мадзал уагъд кӕй цӕуы. Кӕстӕртӕ йӕ иу дӕр бахахх кодта, уымӕ, дам, мах Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойӕн стӕм сӕ фӕдонтӕ, уый раст у. Ӕвӕццӕгӕн, ацы мадзалмӕ Абайты Васойӕн ракӕсӕн куы уайд, уӕд ӕвӕццӕгӕн сӕрбӕрзонд уайд. Сӕрбӕрзонд уайд уымӕй, ӕмӕ иу кар адӕм, ома хистӕр кар адӕм ахӕм мадзалтӕ кӕй аразынц, ахӕм фадат кӕй дӕттынц ӕмӕ кӕстӕртӕн, ӕмӕ кӕстӕртӕ та афтӕ активонӕй хайад кӕй исынц. Тынг сӕрбӕрзонд дӕн ӕз мӕхӕдӕг дӕр, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис ӕмӕ ахӕм мадзалты хайад кӕй исынц. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын адӕмӕн, кӕс адӕмӕн ис хайбавӕрд, кӕс адӕм ацы проектыл кусынц, фыдӕбон кӕнынц. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ӕвӕццӕгӕн нӕ паддзахадон телерадиокомпани Ирӕн, сӕ кусджытӕн иууылдӕр. Ӕрмӕст ацы конкурсы тыххӕй нӕ, фӕлӕ нӕуи дӕр уӕ куысты тыххӕй сӕ сӕргълӕууӕг Хуриты Батрадзы номӕй. Ома сабат бон у, улӕфт бон у, бӕрӕгбон у, алы хатт дӕр стут уӕ къахыл ӕмӕ бузныг уӕ куыст уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Бузныг нӕ цытджын жюрийӕн дӕр. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй куыд бахахх кодтат, ӕппындӕр уын нӕ тӕхуды кӕнын бынаты кӕй. Иуылдӕр ахӕм хорз сты мӕ тынг зын, мӕ тынг зын уыдзӕнис ӕвӕццӕгӕн равзарӕн. Бузныг хайадисджытӕн дӕр, ахӕм активонӕй хайад кӕй исут, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ мын фыццаджыдӕр зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабыр дуджы сӕротӕ уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Шы фӕндагыл лӕудыстут, уышы фӕндагыл йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ сӕрбӕрзондӕй сфӕсад растӕй ӕмӕ сыгъдӕгӕй ахӕм арф ракӕнӕд дунейы сфӕлдисӕг дӕр. Ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ бузныг алкӕмӕн дӕр. Хайадисджытӕ сценӕмӕ рахизут. Абон уӕ чи фӕнды кодсо проектӕй, уӕддӕр фидарӕй зонут иу хъуыддаг: равдыстат стыр хъӕбатырдзинад. Вассойы хуызы уын иртасӕгыл ӕрдзырдтат. Фӕсивӕд махӕн хъусдард кӕй здахынц, уый тыххӕй бузныг зӕгъӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй та мӕнӕ Гасситы Сосланӕн. Фатъима, ды Костинджы уыдтӕ. Ӕмӕ абон, кӕд ӕмӕ нырма фыццаг тур у, уӕддӕр дӕм куыд кӕсы, ацы фӕсивӕды зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр сты, сырӕзтысты? Кастингмӕ ӕрбацыдис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Сӕ мах ӕвзӕрстам, кастыстӕм уымӕ, йӕ сӕ хъуыдытӕ куыд радӕттын байдайынц. Мӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты ацы сывӕллӕттӕ, ноджы ма ӕндӕртӕ дӕр. Ӕмӕ мӕм абон афтӕ фӕкастысты, тынг райрӕзтысты. Абон хуыздӕр ралӕвӕрдтой сӕ хъуыдытӕ, бацархайдтой, цӕмӕй сын алцыдӕр сӕ тексттӕ дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ уой, Мӕ сӕроныхӕстӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мӕнӕ нын гӕрзтӕ мӕ жюрийӕн тынг зын у. Кӕй дзы фӕхицӕн кӕнӕм, уый дӕр нын зын у. Бузныг дӕн. Дорзон ацы проект фӕсивӕдӕн цы пайда у? Мӕнӕ куы ныхас кодтой нӕ фӕсивӕд Васойы тыххӕй, уӕд сӕ алчидӕр йӕ хъуыды кӕронмӕ загъта: Мах, дам, фидарӕй уырны, Мӕ дам нӕм кӕй фӕзынди ноджыдӕр ӕмӕ ноджыдӕр Уӕхсойы хуызӕн ахуыргӕндтӕ. Мӕ йӕ иу стырдӕр нысан у ӕви мӕн уырны мӕ сӕхицӕй дӕр чи зоны, чидӕр уыдонӕй уа. Тынг мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх разырдтой абон сӕ хъуыдытӕ. Мӕ мӕ уырны мӕ сӕхицӕй дӕр чидӕр кӕй уыдзӕни ахӕм ахуыргонд. Мӕ сӕйраг нысан ӕвидӕг ӕвидӕттӕ махӕн нӕ фӕсивӕдӕн Уассой арфдӕр куы базонай хуыздӕры, уӕдӕ чи зоны исчи бафӕзма, чи зоны искӕй зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕсӕуа нӕ мадӕлон ӕвзаг, ме арфдӕр нывнала алыварсонӕй ме рарӕсугъддӕр кӕна ноджыдӕр. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ хӕуи зӕгъы, чи зыдта уыдонӕн дӕр мӕ не ппӕт фӕсивӕдӕн дӕр сӕмӕй уой Уассойы хуызӕттӕ куырыхон. Белла, ды дӕр нын дӕ хъуыдытӕ раргом кӕн. Мӕ хъуыды сфӕлхатт кӕнджынӕн проект у тынг хъӕугӕ проект. Ӕрмӕстдӕр ыл кӕй ӕркуыстой ӕмӕ йыл йӕ сӕрды фӕндагыл кӕй ӕрзырдтой, ӕви дӕр кӕййас хорз у мӕ кӕййас Арф хъуыддаг у. Мӕн уырны, мӕ сӕм чи кӕса, уыдон дӕр искӕй бафӕндджени бафӕзмынын. Парахат кӕнынч ӕрмӕстдӕр ӕрмӕст Васойы хабӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй Ирыстоны хорздзинад чи рхаста, ирон ӕвзагыл чи бакуыста, уыдоны нӕмттӕ дӕр. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ бадӕг хорз ныхас загъта, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕнӕн и дыууӕ хуры. Раст у. Йӕхуыдтӕг сӕг тынг хызта йӕхи ахӕм эпитеттӕй. Мӕн йӕ хуриты Батрадз хуыздӕр бахахх кӕнджын, фӕлӕ йӕхи рӕстӕджы куы ркодтой, уӕд музейы баййӕфта, Ирыстоны сомбоныл чи архайдта, сӕг хорздзинад чи рхаста, ахӕм адӕмы нывтӕ. Мӕджы сӕ иу уыди Рутен Нестерович. Мӕ афтӕ рауади, мӕ Рутен Нестеровичы ныв уыди бындӕр, йӕхи нывтӕ уӕлдӕр Хетӕгкаты Къостайы фарсмӕ. Мӕ куы федта, уӕд ракодта музеймӕ чи кӕсы, уыцы адӕймагы мӕ йын афтӕ хайдам раст нӕу, кӕд дам нӕ барут, уӕд дам Рутен Нестеровичӕн йӕ хабӕрттӕ мӕ йӕ хъуыддӕгтӕ фылдӕр сты, мӕ хуыздӕр сты мӕ архайдӕй. Мӕ дам ӕз мӕ уым мӕ ныв рафтайын мӕ къам, мӕ дам джы бакӕнин Рутен Нестеровичы. Так что ахӕм адӕймаг дӕр кӕмӕдӕр йӕхи барста. Сымахӕн та мӕ зӕгъын фӕнды, абон шы фӕнды дӕр ма зӕгъы жюри тынг зын нын уыди равзарын, иууылдӕр уыдысты хорз сӕттӕ. Уӕд текстытӕ дӕр ахӕм хорз арӕзт уыдысты, ӕмӕ ӕрмӕст махӕн куыд жюрийы уӕнгтӕ нӕ, фӕлӕ ма ам чи хъуса, уыдонӕн дӕр ӕмбӕрстгонд ӕрцыдысты. Бӕргӕ нӕм хыл кӕнджысты, фӕлӕ иу адӕймаг йеддӕмӕ нӕ равзӕрстой. Уӕнгтӕ ӕз та зӕгъун, нӕ бон не ссис дыууӕ адӕймагы ссарӕм, не ссис хорз Сагӕй хорз Тынг зын у, афтӕ мӕнмӕ. Ахуыргӕнджытӕн дӕр стыр бузныг, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ куыстой текстыл, нӕ. Уый, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджыты къухбавӕрд дӕр джи, ома уый у ӕмткӕй куыст, нӕ. Ну, ирын мӕ рӕдыд сынджы нӕ уыди. Иууылдӕр сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой текст нӕ ферох кодтой, ӕмбӕрстой. Абон проекты фӕткмӕ гӕсгӕ, проектӕй хъуымы ходтойккой дыууӕ, фӕлӕ жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ сарӕзтой ӕмӕ абон проектӕй хой ӕрмӕстдӕр иу хайадисӕг. Студи ныр та афон у ӕмӕ базонӕм нӕ жюрийы рахӕсгӕ тӕрхон. Абон телепроект Ирыстоны сӕууон стъолыйӕ ацӕудзӕн Дзобиты Алина. Размӕ ралӕу. Хорз бакуыста дӕр, фӕлӕ проекты фӕтк афтӕ у. Махӕн зын уыди, хъуамӕ равзарӕм искӕй. Чысыл рӕдыдтытӕ кӕмӕн уыди, ӕви взӕрстон. Уӕлдай тыхстдӕр чи кодта? О, уӕлдай тыхстдӕр. Мӕ ды афтӕ ма мӕнӕ мӕ тынг хорз бакастӕ ды дӕр. Раппӕрстой мӕ, тынг хорз бакастӕ, тынг хорз фидыдтай, дӕ текст дӕр тынг хорз уыди. Тынг хорз уыдтӕ мӕ чызгмӕ, уый тыххӕй дарддӕр дӕ куыст кӕд зӕрды дӕр исы хайадмӕ дӕ куыст кӕн. Смӕсты уымӕй иннӕ хатт фенӕм. Уӕртӕ Мадина куыд смӕсты афтӕ. Бузныг уын. Телепроект Ирыстоны цӕуын стъолы абон йӕ куыст кӕронмӕ бакодта. Ног къуыри уыдзӕн фыццаг турӕн йӕ дыккаг хай. Ӕмӕ та уым ӕмбӕлдзыстӕм. Нӕ адӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ Ирыстон алыхатт дӕр размӕ цӕуӕд. Ныр та хӕрзӕхсӕв.